Ku. Hă? Giŏng wa. Nao weh. Djă đu mông weh. Gơ̆n kâo su grăp mă teo, su ƀuh jia mơ̆ng plei kâo. Gơ̆n biă. Kơnơ̆ng pă li gŏp yơh anai, ƀah. Đu mông mơ̆n, pă li. Đu mông mơ̆n. Lĕ grăng pơyŭn na, lĕ grăng pơyŭn dah. Či hiam ih. Ƀuh lĕ hă? Či nă. Ngă ngă dah. Mă blơ blơ. Ƀuh grơmô dah. Đi lah, kâo čar. Iya. Mơ̆n mơ̆n. Mơ̆n pa. Kâo gơ̆n toh toh yip nă. Lu či gơ̆. Đã lươn lịk đây. Kơ nă. Jăp jăp hŏ. Nă. Si su blơ tak hă? Nă. Răm lơ. Nang nang. Nang nang. Mơi. Pai. Mơ̆ tơl mơ̆. Mơ̆ ƀăk lĕ? Mơ̆ ƀăk hă? Ƀăk lĕ? Ơi, mơ̆ ƀăk li bal biă tơ mơ̆n. Mơ̆ ƀăk mơ̆n. Ơi. Bal biă. Đŭk mơ̆. Kĕt. Blơi grăng ôh. Blơi grăng. Grăng kâo pơmŭt tăn. Kuan điăt. Anŭn, kuan điăt. Ƀu nă. Ñu glŏn grăng. Mơta nă blơi ah. Nă. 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 Yua ta sumur ta, đi thong. Đi quậy mẹ này. Đi đấy. Ôi, xin lỗi. Tắc cái đó huy có. Dơ̆ng kơ lĕ. Dơ̆ng agit. Blơi grăng mơ̆n. Blơi grăng. Kuan gơ̆n anai wăn blơi grăng. Kuat, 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 kuat. Kơ. Kuat ah. Ta sĕ đi. Sat. Nô, grăng nin yut yô him đi. Nă blơi grăng ah. Grăng ah? Grăng. Grăng. Anh Trang ơi, anh Trang. Anh Trang. Cái gì? Blơi grăng. Blơi grăng. Cái gì? Grăng. Blơi grăng ah. Grăng min anai nè. Min. Lĕ grăng, yua thâo, lĕ ta đă mơ̆n. Tơm plơi pơdŭk jia anai, ih lĕ grăng yŭt anai, ƀu thâo. Yŭt yua grăng ah? Grăng. Yŭt yua grăng, yua rơm. Yua rơm ah? Yua rơm. Yua rơm. Plơi lĕ grăng anai lĕ yua rơm dih. Ƀu tơm lah lĕ grăng lĕ, kơ ƀu lĕ grăng. Yŭt yua grăng yua rơm ah? Yua rơm ah? Nă. Nă, nă, teh. Kâo yua kơ. Čăp ơi. Sini program, mañ bri ini kâo. Adi, kâo lĕ mŭk lĕ, adi kâo čăp lĕ. Sini. Sok kâo dŏ. Ôi, păt teh. Păt adi. Yŏk, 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 yŏk. Mơ̆ng guah, mơ̆ng blơ, tơlơi tơnah hŏp. Grăng, đah grăng sôm tơnah, đah ñu yê, đah ñu blai tơnah. Ñu lĕ yê rơm mơ̆n. Yê rơm lĕ, yê rơm. Tŏ tê gai anai. Năng ñu pơm tui kuat anai. Nă, nă, nă. Yua anai. Anai, thằng ngu anai, mua yê thắt lưng anai. Yê thắt lưng anai. Thắt lưng. Không. Yê thắt lưng hả? Thắt lưng hả? Có chứ. Lấy thử. Ủa, hai thằng này ngu thật á. Ngu thật á. Mă thử năng. Nói yê rơm, lấy yê rơm đây là có đúng à? Được, ngu quá. Ê, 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 năn, năn. Ê, năn, năn. Năn, năn. Năn, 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 su mơ̆ng lăn. Grăng, ê. Grăng. Ê, lĕ gĕt, yŭt yua anai. Yŭt yua gĕt. Yua thắt lưng anai. Thắt lưng. Thắt lưng anai. Thắt lưng anai, bô. Ê, thắt lưng. Hĭn tơ̆n tih. Thâo mơ̆ yua, tơm mơ̆ lĕ. Yê rơm mơ̆ lĕ. Thâo lơ lĕ. Yua kơ, yua đồ hết đồ này. Khua, khua, khua năng khua. Niu ta. Ha lĕ ha thâo yŭt. Kâo thâo thâo yŭt biă lĕ. Kâo lĕ grăng anai yua yŭt mă thâo. Ê, yê rơm mơ̆ lĕ anŭn dah. Kâo lĕ yê rơm yŭt mă thâo lĕ. Kâo lĕ grăng yŭt mă thâo biă.